Иштта аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен тептаро ша воккхаве лууш верг мила валахь, цу чохь астагӀфируллахӀ бахар. Айхьа астагӀфируллахӀ бахар дукха дойла цо, цу чохь карадахь цунна, и воккхавийр ву шу кханалерчу къематдийнахь. Иштта боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь: Иблисо аьлла, шайтӀо аьлла: хьан вазаллора ша чӀагӀо ма йо, я Рабб, ша хьан лай тилочера дӀадер ма дац ша, церан синош церан дегӀмаш чохь мел ду аьлла. Ша тилор ма бу уьш аьлла. فقال الرب, АллахӀ Дала аьлла-кх: وعزتي, шен вазаллора, وجلالي, шен сийлаллора ша чӀагӀо ма йо хьуна, шега гечдар доьхуш уьш мел бу, ша царна гечдийр ду аьлла, ша чӀагӀо ма йо хьуна. Цундела бусулба нах, вай хиларе терра, оцу тайпана АллахӀ Дала вай Къуръан чохь хастийна хилча АллахӀ, оцу тайпана Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь АллахӀ вай хастийна бохуш хилча, доккха ирс ду-кх шен тептар тӀехь астагӀфируллахӀ бахар дукха каранчунна.